Tirindi naxatandi be ga yere. سائلة تقول: سمعنا من العلماء يقولون إن الله سبحانه وتعالى ينزل إلى السماء الدنيا في الثلث الآخر من كل ليلة، فأريد أن أعرف أي ساعة يصعد رب العزة من السماء الدنيا إلى العرش حتى نتوقف عن قيام الليل. Yaxare yan tirindindi a ti wono mugu tuwano i ga tinni, Alla wa yanqana katta duna kanpata fana ke wuro sulusi lagare ŋa na kiɲe, bi mana ŋa na wuron taxandi taxandu sikki fillo ŋa na danga ga na toxo bane, Alla wa yanqana wuro su. I na mulla i na tuwa, a ga na yanqa a yille na kanga xati katti arshi ŋa. A yille na kanga xati, a ga geli duna kanpata fana ke, a ga yille na katti arshi ŋa. Ku do xa ga wurun nafile ke be do dabarini, wona tu nanti waraye walla ke da bana Alla daga. Jaabinde be ga yere wara ti: فقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الله تبارك وتعالى ينزل إلى السماء الدنيا كل ليلة حين يبقى ثلث الليل الآخر، فيقول: من يدعوني فأستجيب له، ومن يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له، حتى ينفجر الفجر. متفق على صحته. وقد بين العلماء أن نزوله سبحانه وتعالى نزول يليق به وليس مثل نزولنا، ولا يعلم كيفيته إلا هو سبحانه وتعالى، فهو ينزل كما يشاء، ولا يلزم من ذلك خلو العرش منه، ونزوله يعم جميع أنحاء العالم، وثلث الليل فيه يختلف من بلد إلى آخر، وهذا شيء يختص به تعالى لا يشابهه خلقه في شيء من صفاته، كما قال سبحانه وتعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. A ri fare ŋa dise ŋa, i da hadisi ɲogo ko na wudu fare ma nanti, Alla ke be a xiran jidinte ŋa ni, a wa yanqana katti duna kanpata fana ke wuro su, wuro sulusi lagare ŋa na toxo, bi mana o ga na wuron taxandi taxandu sikki fillo ŋa na danga ga na toxo bane. A ga na ra na man xa kono. A na ti ko xanin xilli na kaman na ɲumi. Ko ni ɲagana na kaman ku. Ko ni xafar gesi muriyen murni ŋa na yampa maxa. A tane ke ya kono ma fajiri ŋa daga yinga Alla kitten boyinte ɲa na kattoya. Ke hadise, Bukhari do ko, Muslim do ko. Tuwanu do bangando daga nanti Alla yanqe ŋa, a yanqana yanqa moxo be, a do Alla kallan ka xu ŋa tele dome. Xanto xo o ku ga yanqana moxo be. Alla yanqa moxo ke, seren ta tu ga ma ɲa Alla yimme bane a ga fe. Alla wa yanqana moxo be ga liŋa da. Xa Alla yanqe ke kente sikki, arshi ga dura xono ga tina Alla nta arshi ke kamma, kempe. A ga na yanqa yanqe ke a na duna mumancu su logona. A na yi wuron sulusi lagarinte ke, a fati bane duna muma. Jamanu be ni ga ntinte ma i ra ɲaana bane, xo Sénégal do Mauritanie do Mali do Gambie. O sulusi lagarinte la ɲaana bane. Xo do jamanu be ni la to xo Australie kata États-Unis. O do kunto sulusi laylil akhir. O dinto sulusi lagare. Xa ga nta kun Alla ke a yanqana ke suya. A yanqana ke suya. Ke kundu ke na Alla khususiya, bi man Alla bane an xere xere tiga bane a foni. Fo sun toxo Alla moxo, gella Alla tege foni. Alla tege foni, fonte an da Alla ga da me xawanca na ti maxan kutuni, abadan. Alla yimme do ka Alla ti, ليس كمثله شيء. Fo sun toxo i ke, xo i ke Alla, وهو السميع البصير, i ke Alla mukana, yana wallana. Ken bire ke da manna xano ya, o gan xawana dabari. علينا أن نثبت له النزول كما أثبته لنفسه أو أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم. Wajibi ɲan wana sabatindi nanti Alla wa yanqana, xo Alla yimme ga da yanqan sabatindi dudaŋa, xo annabi ɲimme ga da sabatindi a daŋa. لكن على الوجه الذي يليق به. A yanqana mendu, yanqa moxo be a do Alla kallan ka xu ŋa tele dome, o ku yanqa moxo nimpe. ونقول كما قال الإمام مالك. Wala to xo Imam Malik ga da ko moxo be, عن الاستواء, i ga da Imam Malik tirindi ti dangani, Alla ga ti taxu arshi kamma, ken mana na manne. O fake Imam Malik diga memme ya kono, wana ti النزول معلوم. Alla na ɲanqa kata duna kanpata fana ke, yanqe a tuwinte, o yi tu yanqe ŋa ɲaana moxo be. والكيف مجهول, xa Alla ke ɲanqa moxo wontu tu. والسؤال عنه بدعة, wana me tirindi Alla yanqana mendu bid'a ɲan. والإيمان به واجب, wajibi wana tonŋone nanti Alla wa yanqana. أما وقت صعوده, amma Alla saga waxati, فيفهم من قوله حتى ينفجر الفجر. Gati, a gati ma lafjiri ŋa daga yingi. Wo ye famuna a ga sagana waxati be, فإن حتى, a ga ti حتى, حتى ke mana تفيد للغاية لبقائه في السماء الدنيا. Aw, wa a ga ke be famu do bi mana, Alla ye toxo duna kanpata fana ke, ma dimme be fajiri ŋa na yingi. Bi mana Alla toxo ŋa duna kanpata fana ke, a xenpandi dimme be fajiri ŋa na yingi. Fajiri yingi ne kanga ta waxati ke be ga tana الصلاة خير من النوم. Fajiri ɲinge mpayi ke, bi mana Alla xa ɲaana duna kanpata fana ke ma ke ŋaxati. ثم يصعد إلى العرش. A na yille kata arshi, a na sege arshi, دون أن تخلو منه سماء الدنيا. A ga na sege ken nta sikki nanti duna kanpata fana ke ay dura kuna Alla yi da, Alla nta xono. La. كما لم يكن العرش خاليا منه بعد النزول إلى السماء الدنيا. Xo ga ni Alla ga giri arshi na ɲanka kata duna kanpata fana ke arshi ma dura kuna nanti Alla nta no. La. وانفجار الفجر. Fajiri ɲingiye na man هو وقت صلاة الصبح, suxuba ŋaxati ɲa, demme be ga tana الصلاة خير من النوم. O da ke détail surtout ku do na axi ke diga me labandi, ku do sere maxa fotana fam. I ga tana Alla wa yanqana, yanqe ke mana na man. Parce que Alla do fotana sunta xawa. Idan nga ke be kon axi xare ke dangani, ken ya an ga na raga nanti wurono leru 12. An ga na 12, an ga na taxandi sikko na xanga a geme na xatowa. Bi mana leru sege ga na dangi. A ga na toxo leru naxati. Leru nsegi dangi. Bi mana, o da raga nanti wuro leru 12. An da taxandi sikko, an ga na 12 taxandi sikko, naxato an bak. An ga na naxato katu fillo, a ɲaana saguwa. An ga na saguwa 12, a toxo naxato. Idan o na ti leru naxati ga na toxo. An da calculer kundu a to. An da ke ko misalen karam. O na calculer kundu. Ken bire o na ti ثلث الليل الأخير a do joppa. Alla ye nafila wuro mu ma su, qiyam layl Alla ye debere xa ke waxati ayan pos bare ke ŋa ta Alla ga xiri ga tini. Haju no ko an nin xiri na ŋa junjar. Junubu no ko an nin xiri na junubu na yan pamba وهكذا إلى آخره. Idan ken continue na ma demme be ga na ta الصلاة خير من النوم. I ga na ta الصلاة خير من النوم, nafila ɲeme, qiyam layli ɲeme, fotar su ɲeme, ken bire ke do tangana manne, fajiri ŋa ra kanum pil suxuban challe, o no kumbana salline ke ŋaxati. Nafila taxa tellanda, ma demme be kiyen ga na yille, a ga wurigi ma ga kiyen tanxare haqe bi mana, kiyen bakken pale ma ga daga 20 minute. Ken bire na wara ga yille nafilan commencé parce que wullu hancalle ŋa a ɲaana ke ŋaxati. وهكذا, axi yaxare ke a jaabinde ne ke walla ɲagana Alla ga na tawfiq ni su ko fumando. والله أعلى وأعلم.